Sit sempiter na gloria, qui vitam sine et termino nobis donet in patria. Amen. O sacrament, most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment. Our thine. Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament, most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word, O sacrament, most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him, through the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus and through the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Ave Maria Purissima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo, pinarog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simong mahal na akin si Jesus. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. Pag-umaon na naman aki pati ng Espiritu Santo. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong na nga ipong gayo kan sa imong pagkaherak. An enot na mamundo na misteryo ang pagpamibi ni Jesus sa tatamnan ni Hitsemani. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo,
Mapasamuy ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo digdi sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya mo niyan. Asin patawaron mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdarha sa sugot, kundi agawa kami sa maraw. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin norog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kami mga makasalan. Ipamibi mo kami ngunyang sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin norog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kami mga makasalan. Ipamibi mo kami ngunyan sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin norog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kami mga makasalan. Ipamibi mo kami ngunyan sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin norog pa karahay ang simong mahal na akin si Santa Jesus. Maria, ina ni Diyos, kami mga makasalan. Ipamibi mo kami ngunyan sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin norog pa karahay ang simong mahal na akin si Santa Jesus. Maria, ina ni Diyos, kami mga makasalan. Ipamibi mo kami ngunyan sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin norog pa karahay ang simong mahal na akin si Santa Jesus. Maria, ina ni Diyos, kami mga makasalan. Ipamibi mo kami ngunyan sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin norog pa karahay ang simong mahal na akin Santa si Maria, Jesus. ina ni Diyos, kami mga makasalan. Ipamibi mo kami ngunyan sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin norog pa karahay ang simong mahal na akin si Santa Jesus. Maria, ina ni Diyos, kami mga makasalan. Ipamibi mo kami ngunyan sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin norog pa karahay ang simong mahal na akin Santa si Maria, Jesus. ina ni Diyos, kami mga makasalan. Ipamibi mo kami ngunyan sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin norog pa karahay ang simong mahal na akin si Santa Jesus. Maria, ina ni Diyos, kami mga makasalan. Ipamibi mo kami ngunyan sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Siring Santo. kay itong pag-umaw, kainot-inuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus, O Jesus ko, ko, patawara patawara kami kami kan sa mga kasalan, ligtasan Ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa Daraha langit ang ang gabos na kalag purgatorio. sa purgatorio, orog na Urog ng gayo na maipukan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo ang paghampak kay Jesus sa hariging gapo. Ama niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo digdi sa dagaan in siring sa langit. Ang sa mong kakanon, saral daw itaw mo sa muya, ang unyam, patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos yaon sa imo, pinaurog karahay sa mga babae gabos, patin urog karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos yaon sa imo, pinaurog karahay sa mga babae gabos, patin urog karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, patinurog karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, patinurog karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, patinurog karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, patinurog karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, patinurog karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, patinurog karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, patinurog karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, patinurog karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Pag Amen. umawon ang Ama, asinan aki patin Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagwad pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayong impyerno. Darahat sa Darahat langit ang gabos na kalag sa sa purgatorio, purgatorio, urog urog na ng ngayon gayo ang nangaipakan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang pagkorona nintuno kay Jesus. Amay nga mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawaron mo kami kan samon makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang nagkasala sa muya, asin hari kami pagdarha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay ang si imang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay ang si imang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay ang si imang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay ang si imang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin si Santa Jesus. Maria, Ina ng Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin Santa si Maria, Jesus. Ina ng Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin si Santa Jesus. Maria, Ina ng Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Pagumana namaan aki pati ng Espiritu Santo. Sering kay itong pag-umaw, kainot-inuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus Jesus ko, ko, patawara patawara kami kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urog na gayo kung gayo kan sa imong pagkaherak. Anik apat na misteryo ang pagpaasa ng Jesus kang krus pasiring sa Kalbaryo. Ama niya mo, nayaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo, digi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon, saral dawi mo sa muya ngunyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panuk kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos, yaon sa imo, pinaurog karahay sa mababae gabos, patin urog karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuk kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos, yaon sa imo, pinaurog karahay sa mababae gabos, patin urog karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuk kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos, yaon sa imo, pinaurog karahay sa mababae gabos, patin urog karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuk kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos, yaon sa imo, pinaurog karahay sa mababae gabos, patin urog karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuk kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos, yaon sa imo, pinaurog karahay sa mababae gabos, patin urog karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuk kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos, yaon sa imo, pinaurog karahay sa mababae gabos, patin urog karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuk kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos, yaon sa imo, pinaurog karahay sa mababae gabos, patin urog karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuk kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos, yaon sa imo, pinaurog karahay sa mababae gabos, patin urog karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, patinurog karahay ang sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kaguranan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, patinurog karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pag umawon ang Ama, asin ang Aki, pati ang Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kain at inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng infierno. Darang kabos sa kalag sa purgatorio, urog ng gayo ang nangaipakan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo ang pagpako asing pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo, nayaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuhi ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya mo niyan, asin patawaron mo kami kan samon makasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang nga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdarha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, o sinurok pa karahay ang simang mahal na akin Santa sa Maria, Jesus. ina ning Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, o sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Santa Jesus. Maria, ina ning Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, o sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Santa Jesus. Maria, ina ning Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, o sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, o sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Santa Jesus. Maria, ina ning Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, o sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, o sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Santa Jesus. Maria, ina ning Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, o sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Santa Jesus. Maria, ina ning Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, o sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, o sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagot sa pagkagadan niya mo. Amen. Pag-umanan Ama, ang aki pati ng Espiritu Santo. Sering kay itong pag-umaw, kainot-inuti panggayong aldaw, sakod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus, Jesus ko, ko, patawara patawara kami kami kan sa mga makasalan, ligtasan Ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. impyerno.
Daraha sa ang langit, ang nakalak gabos sa na kalag sa purgatorio, purgatorio, urog ng gayo, ang nangaipukan sa imong pagkaherag. Tara Santa Maria ang Reina, Asin inanim inanim pagkaherag, tara ikang kabuhayan kabuhayan, asin kahamisan, asin asin pinanarigan pinanarigan niya niya mo. mo. Ika ang inaarang niya mo na mga isinubol na aking Eva. Ika ang pinag-agagan niya mo na pinagbabako, asin nanangis, digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilingya kami kan matamong mayrakon. Asin to makatapos kayo ng pagsubol Subol sa muya. ipakita mo sa muya ang simong mahal na akin sa Jesus. Umahirakon, umaugayon, umahamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami Santa Ina ng Diyos. Amit ang panuga ni Kristo. O Diyos, nan sa imong bugtong na, kiuhulikan sa iyang pagkanitaw, pagkagada sin pagkabuhay liwat. Binalukat para sa moan balos niyan, buhay na daing kasagpuran. Naggangayo-ngayo kami na itugot mo na uli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo sa indang katapuluan. Asing makamtan niya mo sa indang kapanugaan. Huli man sa na kay Jesucristo kagurang na niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngalan ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen.
sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Matindog po kita. Umawunan kagurangnan, mag-awit sa kaugmahan, patanugon ng gitara, hayupon yato ang trumpeta, asin magtugtog sa arpa, huli ta pinagian sa tuyang mga pasan, kan kita nasa Ehipto, sa irarong kan kaliluman, umawunan kagurangnan, mag-awit sa kaugmahan, patanugon ang gitara, hayupon niya ang trumpeta, asin magtugtog sa arpa. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na sa Kristo ang kaguragnan pagkamot kan Diyos sa sinan pakisumaro, kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpasalamat kita sa kagurangnan, asin maghagad kan siyang mga biyaya. Isabay ta ang mga pamibi pasasalamat kan sa tuyang mga tugang sa pagtubod, si Dexter and Annalyn Diaz and family, Maricel Copino, RJ Sanchez and family, Carmen Belbis, para sa iyang kumplianyo, kay Mr. and Mrs. Grahida, Malu Primavera and family, as in kay Glenn Navera and family. Pamibitaan mga kagadan as in special na intensyon ni George Mar Julian, Maria Carmela Silian, and Mr. and Mrs. Grahida, siring man ni George Mar Julian. Pamibitaan kapahingalawan kan kalag ni Consuelo, Guding, Angelina, Gloria, Angelica, sa gabos sa mga kalag ni Cristina, nunun nito ni Jose. Asing gagawos sa kalag sa purgatorio. Agado niya to ang kapatawadan sa kagurangnan, ninulit ikatan para kasala. Asin, tangan yung magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo.
Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsosolsol, kaguragnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kaguragnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Mayrak madugod sa to ang Diyos na makakamhan pakapatawada, an sa tong mga kasalan darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ipamibitaman ang mga devotos ng mahal na ina, Berhen kan Monte Carmelo. Siring man ang komunidad kan malilipot na nagsaselebrar kan silang kapiestan ngunyan. Mamibi kita. Kagurag na namimibi kami ang banal na pamibi kan mamuraway na Berhen Maria magtabang sa mo. Tanganing kaming pinakusog kan siyang mga pagsurog, makaabot sa bukid na iyo si Kristo. Siya na kay bamong nabubuhay si nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukopuan ka, boss. Enot na babasahon, pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Kan mga aldaw ni Akas, na aki ni Jotam, na aki ni Uziyas, hadi nin Huda, si Rizin hadi nin Syria, asin si Pika, aki ni Rumilia, hadi nin Israel, nagtukad sa Jerusalem sa pakipaglaban. Alagad ay ninda na sako panbanwa, kan makaabot nan barita sa harong ni David, naan ulay. An Syria kakampi ni Ephraim, tinakigan an puso kang hadi, asin kan sa iyang banwaan. Siring kan mga kahoy sa kadlagan, na nayugyog kan doros. Dangan nagsabi ang kagurangnan ki Isaías, sa bata si Akas, ika asin si Sirhasub, na sa imong aki, duman sa pinagbubulusan kan tubig, na nasa itaas kan libtong, sa kataid kan dalan, pasiring sa pamana kan paralaba, asin sabihan mo siya, magmaan asin magtuninong ka, day ka matakot, asin day magtakig an sa imong puso, huli sa duwang pana, nin kalayo na nag-aaso. Ang init kang kaanggutan ni Risen, hadi nin Syria, asin kan aki ni Rumilia, hulitan Syria, kaibahan an Ephraim, asin an aki ni Rumilia, na nag-iisip nin maraot, tumang sa saimo, naan sabi, maduman kita, asin patakutunta an Huda, bibihagon ta asin ibubugtak ng hadi, sa tahaw niya an aking lalaki ni Tabil. Siring nan sabi sa kagurangnan, day iyan may himo, asin day mangyayari. Hulitan payo nin Syria, iyo an Damasko, asin an payo nin Damasko, iyo si Risen. Sa laog ni Nanum na pulo, may 5 taon, an Ephraim gagabaon, asin mapapara. Sa laog kang panahon na iyan, an payo ni Ephraim, iyo an Samaria, asin an payo kan Samaria, iyo an aki ni Rumilia. Kun day kamo magtubod, day kamo magdadanay. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang simbag po kan gabos.
Sinusurog nin Diyos ang sa iyang banwaan, sagkod paman. Sinusurog nin Diyos ang sa iyang banwaan sagkod paman. Dakula ang kagurangnan, maninigong pagumawon, siya sudad nin satuyang Diyos, ang sa iyang banal na bukid, halangkaw asin magayon, iyo ang kaugmahan nin bilog na kinaaban, simbag po. Sinusurog nin Diyos ang sa iyang banwaan sagkod paman. Ang bukid nin Siyon, sa kaharayuan kanamihan, iyo ang syudad kandakulang hadi, ang Diyos yaon sa iyang iniirukan, bantog na paalawan, simbag po. Sinusurog nin Diyos ang sa iyang banwaan sagkod paman. Huli ta digdi nagtiripon, ang mga hadi nindaga, sarabay ang buot na magsalakay kansyon, alagad kang mahiling ini, nagkatirikbahan sinda, nagkatarakot, asin nagdurulag, simbag po. Sinusurog nin Diyos ang sa iyang banwaan sagkod paman. Matindugpuan ka, boss, para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Naglalaom ako sa kagurangan, nagsasarig sa iyang tataramon. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurabayan sa imo kagurangnan. Sinagwe ni Jesus ang mga banwa, ulita duman ginibo niya haros gabos niyang mga milagro, alagad ay naghulaw na magbagong buhay. Herakman sa imo, Corazin, herakman sa imo, Betsaida, huli takon sa Tiro asin sa Sidon, ginibo ang mga milagro na ginibo sa Sindo, aloy nakutaan na sinda nagpenitensya sa gubing na sako asin sa abo. Alagad sinasabi ko sa Indo, nanaldaw nin paghukom, magiging urog na makuri para sa Indo, ki para sa Tiro asin Sidon. Asin ikaman Kapernaum, nag-isip kang pumaitaas sa God sa langit, ibababa ka sa kairaroman. Huli takun sa Sodoma, ginibo ang mga milagro na ginibo sa imo. Nagdanay ko ta na sa God saldaw na ini. Alagad sinasabi ko sa imo, na naldaw nin paghukom magiging urog na makuri para sa imo, ki para sa Sodoma. An marhay na bareta kan sa tong kaligtasan. Pagumaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Sineselebrar ta po ang sarong kapistan nin mahal na ina sa titulong Virgen del Monte Carmen, Our Lady of Mount Carmel. Sarong lugar, bulod duman sa Galilea, na sa Biblia, naging lugar kung saan nagpahayag ang Diyos kan sa iyang kapangyarihan laban sa mga bulaan na mga propeta. Sinurog niya ang sa iyang sinugong propeta. Asin sa bulod man ito, nagtiripon kan 1200 o 13th century, ang mga tawong naghahanap nin paagi na sinda maging banal sa taho kan kinaban. Kaya sinda suminiblag sa
na kapag kagawian na paghiro kan kinaban asin nag atang kan sindang panahon o bilog na buhay para sa Dios. Sa bulod na ito, pinapahayag ni Diyos ang sa iyang pagka-Diyos bilang Diyos na nagsusurog sa to. Sabi sa Salmo, sinusurog din kagurangnan ang sa iyang banwaan sagkod paman. Ang pagpadara ng propeta, nin padi, nin naglilingkod sa tahaw, nin banwaan, sarong tanda, kan pagsurog asin pangataman nin Diyos sa iyang banwaan. Kaya si Jesus, na aki na mismo nin Diyos, pinadara sa banwaan nin Israel, tanganing iparumdom, asin bako sa naiyan, ipahayag ang pagsurog, ang pangataman, ang pagmangno nin Diyos sa iyang piniling banwaan. Alagad, sa pag-abot ni Jesus, kung hilingon ta, bako man naging successful ang siyang misyon, kung babasehan ta ang panuntunan kan kinaban. Dahil kung successful, dahil ko ta siya nakapagtaram kan mga tinataram niya ngunyan. Tinataram niya ni sa mga dahil nagtutubo da si nag-aako kan siyang mensahe asin pagkatawo. Dahil nagtutubod sa tataramon nin propeta ang mga banwaan na nabanggit digdi sa Ebanghelyo. Kaya namundo ang kagurangnan. Pero siya nagpasalamat sa biyaya kan mga kasaradayan, kan mga mapakumbaba na nag-ako kan sa iyang mensahe. Asin madadangog tang istorya na ini sa aga, sa Ebanghelyo sa aga. Pero, ining Ebanghelyo sa konteksto po kan sa tuyang pagrumdom kan Monte Carmelo, nagpapahayag na ang Diyos buhay, makapangyarihan, asin ang sa iyang kapangyarihan, pinapahayag niya sa pagkaherak, sa pagkamot, sa pagmangno, asin sa pagpapatawad. Pero, nangangay po inining kasimbagan sa mga pinapadarhan kan propeta. Kita, bilang banwaan, kita na uya digdi sa huruan, sa mga nasasakupan kini. Kita na miyembro kan banwaan na pinili ni Diyos, ang simbahan. Nangangay po ini, nin pagsimbag, nin pagbakle, kan sa tuyang buhay, sa isip, sa tataramo na sinsagibo. Sinusurog kita ning kagurangnan, ang apod, ang pangapodon sa to, mag-uyon kita sa iya. Kita man maging mga kasurog niya. Atindog po kita sa pamibi ni banwaan. Itas niya to sa mahal na Diyos sa tuyang mga pangangiipo sa intersesyon ni mahal na ina. Birhen kan Monte Carmelo. Hagado niya to sa tuyang mga pangangaipo. Asin pagsurog niya sa oral daw kan sa tuyang buhay. Sabi yun niya to, kagurang nanin na nyugan sa mong pamibi. Kagurang nanin na nyugan sa mong pamibi. Ipamipi mi ang simbahan tanganing magkaigwaning kaisugan sa pagrukyaw na daing takot para sa katanusan asin katutuuhan, mamibi kita. Kagurang nanin na nyugan sa mong pamibi. Ipinapamibi mi ang mga propeta, arami na kung minsan daimi sinda, inaako, alagad madaraman lugod kami, sa pagbagong buhay, mamibi kita. Kagurang nanin na nyugan sa mong pamibi. Ipinapamibi mi ang mga namamahala sa banwaan, gibuhon man lugod ninda, an sa indang makakaya, ang anuman na bagay na tama, asin marhay, alaga dainin personal na interes, mamibi kita. Kagurang nanin na nyugan sa mong pamibi. Ipinapamibi mi man sa samuyang buhay,
nagtataram ka sa mo kagurangnan, asin kami minakakan, kan langiton at tinapay, padarhan man kami sa pagrukyaw kan sa imong marahay na barita, tabangi kaming mabuhay, susog sa buhay na inagihanin sa imong aki, tibaad ini ang tataramon, na masabutan kan kinaaban, mamibi kita. Kagurangnan ninyo sa mong pamibi. Inanyugaman sa mong pamibi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagtulog. Inumaw ka kagurangnan, O Diyos nin gabos, nalinalang hulita sa imo, pagkamatinao nag-ako kami, nin tinapay na idinudulot. Misay mo, bunga kan dagat, asin kan gibo, kan mga kamot, nin mga tao. Ini magiging para sa mo, tinapay nin buhay. Pag umao ng Diyos, sakot pa man. Magpabibig ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, makumalugod kan Diyos, amang makakamhan. Ako man lugod nin kagurangnan natang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ako ang mga pamibikan sa imong banwaan, na may mga dudot nin mga sakripisyo, tanganing sa tabang ni Santa Maria, ina kan sa imong aki, daing pamibi ang masayang, daing inahagad ang dai makamtan, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin siya sa imong espiritu, itasan mga puso, nitaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, danay asin minsan saen, na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangangalas sa kausugan kadgabos sa santos, asin urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Birhen, magpadakulo kami kan ugay mo, sa magayagayan niyang pag-omaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo, sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak. Kando ngawon mo ang simong surugoon, sa siyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya, an paraligtas nin tao. Anaki mo, si Jesu-Kristo sa mong kagurangnan. Kaya hukbonin mga angeles, nagsasambakan simong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo sa kod paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sinda, an sa mong mga tingog sa kaugmahanin mga magkairiba na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan.
kagurangnan ikananggad, ang banal, bravo din ka, boss, na kabanalan. Kining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sa God, sa pasyon. Nagko siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao, sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kumugabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkanyamanin kadi sa singgiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa siyang mga disipulos na sabi, magako kumugabos, asin maginom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibunin do sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubot, ang pagkagadan mo, Kurangnan ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sing pagkagadanas sing pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis sing kadigtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasing dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an si imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinabang, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong obispo si Joel, asing kan gabos na klero. Siring man girumduma sa si imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina ni Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay ba kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos na kay topa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kay ras, kan buhay na din kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway, sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen.
Natukduan kan man nakakaligtas na togo na sin pinatuod, kan Diyos noong nagkagalian nangangahas kitang magsabi, Aman niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadayan mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sural daw, itaw mo sa muya ngunyem, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong para ligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahadayan na sinang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinataw ko sa indo. Hari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubot kan sa imong simbahan, asin papagkanigwan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapasindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo kan tandaaning katuninongan. Peace. Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban maheraka. Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kan kihinaban maheraka. Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan, tawiman kami o kagurangnan ning katuninongan. Malahod po. Uyan, kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan ba ko akong maninigo, na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasin sa kong kalag mo umayan. Kagurangan, Hesu Kristo, namutan mo si mong banwaan, sa Eucharistia itinao mo, ang pagkamot asinan buhay. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako. Sa
sarong tinapay, sarong banwan, sarong hawak nin kagurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin akon. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako. Mamigbi kita. Kagurangnan kaming nagaako kan mga langit nun na sakramento, namimibi sa simong pagkahirak tanganing nag-uugma sa pagrumdum kay Santa Maring Birhen, sa pag-arog sa Birhen man sana, magkanigo kaming masangkuban kan misteryo nin pagtubos sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasindo. Asin sa iyong Espiritu. Bendisyon ng kamuning Diyos sa makakamanan na maasinanaki patin Espiritu Santo. Amen. Dakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalan din kinaban, si Jesus naron sa mga katawan, harayo araniman, paduman banwan, sa darun niya tungon niyan. Harayo araniman, paduman banwan, sa darun niya tungon niyan.